Sia nan manonton video ko, jan lupo subscribe di, subscribe di. Ayam, makan nan banyak, Di. Bia capek gadang. Dulu si Malin nan maabehan ngo. Kini si Malin lah di rantau. Si Malin di rantau. Lah lamo nak do nyo telepon-telepon amak, eh. Nak takana jo amak Malin. Amak nak pandai manelpon dah. Wak lah gaek ko nak pandai manakan-nakan HP dah. Nak takana jo amak Malin. Oh no! Deh, urang di Jawa lah banyak nan mati. Anak den si Malin baa kaba e ka. Nyo ndak ado manelpon den. Dek a, Mak Malin? Dek a, Mak Malin manangih di muko pintu? Tarang awak lewat tadi, tadanga dek awak bunyi tangih. Si Malin tapi di rantau urang, Ni. Kini di Jawa banyak virus, Ni. Lai ndak kanai ko lah si Malin, ndak ado kaba e doh. Tu itu awak pikian, baa ko lah si Malin kini. Saba se, Mak Malin, anak awak tigo urang lo di rantau. Awak doaan se lah dari jauah. Tapi wak lai urang sumayang, Mak Malin. Saba ka saba, cek kau ka, anak ku yo tigo urang di rantau, anak den sorang e, kalau mati si Malin tu baa den, lai jo sa den, jo sa. Mak Malin ko berang-berang se. Iman se dipatabah, Mak Malin. Dangan kecek pemerintah, jan kanyak pai juo. Astagfirullahaladzim. Maaf, Mak Malin, lah berang lo wak ka Mak Malin. Kalau manelpon si Malin tu kecek tanang di rumah, insya Allah aman. Ba, ati ko ka tanang, si Malin di rantau, barita lah bedo banyak urang di rantau lah bi mati. Sabalah, Mak Malin. Wak ado paralu wak ka pai lai. Malin, anak amak pulang, gadang ati amak, Malin. Mimpi den nyo mah. Selamat siang, pemirsa. Penyebaran wabah virus corona sudah semakin meluas. Dih, babahayo virus corona, corona ko yo. Ha, sampai-sampai urang diambek, ha, urang rantau pun ndak bisa pulang. Iyo, anak si Amak Malin di rantau, baa carito tu? Ih, lah jaleh takah itu, ha. Pemberitaan, ha, anak-anak macam kini, ha, kariang-riang ndak jaleh se. Ha, mangapo lah nyo pai? Oh, kau. Seperti yang dilaporkan oleh reporter kami yang berada di salah satu tempat wisata di Padang Belimbing. Ni, ni buliah sayo tanyo, Ni? Buliah, Dang. Mengenai menyikapi masalah corona ko, diagiah libur dek pemerintah, baa kok pai main-main kalua rumahnyo, Ni? Itu baa lai, Da. Kami jarang itunyo, jarang liburan, sibuk karajo tu diambil kesempatan. Kan lai kami pakai masker mah. Dan sekilas info hari ini. Ni anak ini kota lah yo. Astaga, memang kui aia lah tanah. Weh, Mak Malin, lai tahu berita yang terheboh kini tu, corona? Ah, berita. Iyo, masalah corona ko, flu-flu tu urang mati tu, virus mati gitu. Saya mintik kajek, saya nyo den takuik. Ui, anak Mak Malin yang di rantau tu baa lah magiah kaba ka Mak Malin. Di lah banyak urang mati dek corona tu, mangecek se dakek-dakek ndak bisa, bajalan se dakek-dakek ndak bisa, bajarak sameter sameter. Lai tahu. Eh, ngari ni, ni tu anak den si Malin, Bang. Dia lah mati. Lah, dia manangih, Bang. Hah? Itu hati dia manangih kau. Indak salah den, Bang. Indak salah den, Bang. Indak salah den, Bang. Sabar, Bang. Eh, den yo ndak bisa lamo-lamo di siko, yang saba ko, Di, badoa se satiok sumbayang, Di. Iyo, doa jo anak den kau kalau sumbayang, anak kau se anak den. Aden ndak bisa lo nunggu lamo-lamo doh. Ai, mamanua di siko lamo-lamo, makasuik e. Aden ka mamabuih aia tadi, apak pajanyo ka pai nyo siap manunggu tadi. Hah? Assalamualaikum. Mak Malin, biar aja mancebeh lai. Dek ajo Mak Malin lai lah batelpon si Malin tu. Alun ado lai do, ndak pandai Malin do. Cubolah telponan si Malin, namo e Malin. Den manarimo bisanyo. Awak lah gaek ko ndak ado bisa manakan-nakan HP tu do. Lai, bana den, lai. Malin. Halo, Mak. Eh, ko ndak Amak, dah, ko Etek. Ko Etek nan mangkek, dek a, Mak, Tek? Iko ah, Mak Malin manangih se ah. Iyo, ngecek dah Mak, Tek, ah. Agiah HP tu ka Mak. Ayo, ko Mak ah. Malin, baa kaba ang nak di rantau? Virus ti lah bedo banyak urang nan mati nak. Ang ndak ado ang agiah-agiah kaba amak dah. Ndak sayang ang jo amak ang. Mati amak ang ko dek berita, kawan amak banyak eh nan mambawa berita ka rumah. Amak yo ndak ado TV doh nak, manelpon ang payah. Baa lai nak, amak ang lah gaek. Eh, sehat-sehat se amak di kampuang. Yo nak, amak lai sehat di siko. Pulanglah ang nak, biko ndak ado den basuo jo ang lai nak, jo nak. Malin lai nio pulang, Mak, tapi Virus ko lah mewabah bana kini, Mak, ndak bisa pulang doh, bandara se batutuik ah. Ang sorang den nan punyonyo, pulanglah, pulang. Jan bacakak lo amak jo etek tu, mamparabuikan durian nan sabatang tu. Elok-elok se lah baduo. Baa kok tahu ang, Malin? Pemirsa, sehubungan dengan virus corona belakangan ini, maka perantau Minang dianjurkan untuk tidak pulang kampung. Dek, iko den ka manjamuah, den sangko di siko mah. Eh, manga kau ka haus lah. Den ka manjamuah. Eh, pakai-pakai, eh, pakai. Kau nak mangan ngecek punyo kau, punyo kau, punyo den mah. Eh, kau jan taruih jo kau, tak ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuak dunsanak parantau kasadonyo, dek wabah corona lah manyebar di ma-ma. Tanang se awak di rumah lai, jan pai malala jo dunsanak. Dan nan di rantau, pemerintah kita. Nan di rantau jan panik. Yo. Banyak e berdoa. Banyak berdoa, semoga kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Seperti yang dilaporkan oleh reporter kami. Apa tadi? Kenapa, Lai? Tetekah itu, ha? Ai, kok.